Kaboni takuk tai bukuk som sini tiprasa rokni bisingo kusung kusung bosong sini tiprasa rokni tabuk sanani thangke an yang gonuk na yang khoroksa bobosik naithok wawoi tong theba omono tabuk o jorani tiprasa tabuk ni je chalai tongnai rok omono sawi manya omo tamohin theba ang tini ang sakbai thangmo sawi manya tini bini thani sing tawo bini gairing sakao kasajak bini gairing sakao kasawai sing nukha belene naithok khe wawoi tongmani theba omo simiya bo dal bidal notino wawoi phali bo tongo eba wawoi bo sasung no omo hairong no wawoi phalmani rok eba bini omo no bini income ngi tongo hingga sing saiman la nyai norok saiman nya khona omo tam hin omo ang sanani thangke ang mutirno puila nogo omo puila nongmani bagai omo ni mungtamo ang sawiman ya sing chini yong khoroksa bo belaina naithoka wawoi tongmani bisingthai sing kwai phangni kairam kamiwo norok jotono sawimano 2 September ni simi khurcha tai khlayo okong nokok korbuk press club chini takho kora Biramani tirpane mangkiti khorna nei phaimani aboni bisingthai jeng kamiwo dal bidal kusung kusung bosong romai chini tiprasa rok dal bidal manai slamboi wawoi phaimani abo simia jeng dal bidal norno phunugui tongo abo haiklaino jeng silaino yong nini thani saimana musongmani neng tabuk je wawoi tongmani omo tamo saimanya lokorongno bo sirigradi omo tamo Maikhuk mane ora tamo dajak nai tamo laijak nai mai raklai dagai rakai tu jang la kai ring lo Rwkha itu bujak na ora dawoi amo su kotor apa painyo ba borok je Biramani koi na acha mane ada khepano dawiti phene hitana ada khai bro doma khai kabang bai no khai be ra nai tang mai tang ra pai klai iro dagai doma khai koi tu me paisi chikon ro ko wai mangla dabono wa mang wai mano tôi khana pli acha nga yong nang hatibo tamu to nang toma hai kubang ma phale wawoi phale tongi diba busuk man kaisa ma hai phangna thanga ke 500 600 man utana aba thik re bazar je ei norok ni gorok pli bazar hingke am tabuk nang omo siminda wa ka tai tam nang wawoi phale tong kabang rau uni ibon kai tilanga ni mo kai kabang mo kai mai acha ko tai kaisa le akhabone ta khokte bkhok song mableti sne phunung nai langa simi se kaisa kaini kaitham ok puilani mung sagar di doyong puilani bumung langa ubo kai mai dang abo ka mai dang nai gulci Maikhuk akai mo kai angara mo kai kabang mo kabang kun angara koma Maikhuk be kai kun acha norok buta buji khana sanani klayo omo yongnaro ni kokbai tirpra kokbai hingka to bo sawino khnarka hingka phiaba sanani thangka ang bo aboseng mansigya haipano ang sanani sai togana tam hingkaro langa tei khokmani hini tongo kaisa langa golarok tawoi abo kaisa langa tongo te kaisa mungtam je komo yong kabang mo kai kabang ubo kai angara khangara ka tam khaimani sagari do gola dagai khoi tu gola dawai tei khogoi tu phimeni tei khogoi dai tu bi ka te kaisa mo khe abo ganani mo kai mai dagai ho le bu ka bono tam gulci hingka omo khe bu he opte bega to nai nam kabang he bu acha hingka tabuk nang wawi tongmani tam hin imna ngam Maikhuk mai ho hukrok ba jekono jagani mairok dawi rekai tu buthaitana tui khai tai hingke nang omno wanani yong bobo suk jora rokna koidin bai wawoi pairi man 3 din nang lai 3 din kaisa wathani kongbu suk wanang wa kungni nang lai wa kongnei hingke wa kongnei hingke nang nini bobo haike nang sana thake bobo haike pusoksa nang tabo kaisa wanani 3 din nang nago ke hati ole sana thaka 300 400 abo hairokse mano baike nang pusogei wawoi phalei tong pusaya pa mawa ar samung tang ya to acha khamani ta hukte bukhuk song norok nugui mani khana sini kusung bos bisini simino sini okra rok
sini nana dai chuchu song Wawoi omo haike Wawoi phaimani tabuk bo o Sri City tabuk bo sini live ma sini mukumu omo hai tabuk bo tongkho o kairam parao seng phainuk phaikya dali bidal kaisa kaini kaitam ketham langa ni bisingo langa ketham langa Wawoi manobo engka neng tam Wawoi man yong yang kisana hadi yang kisana hare neng tam Wawoi man ang Maikhuk aklai kebang Angra, masuk lagi timpur drap hari. Apa sudah drap hari bo? Drap hari ya. Tai ke hari ya? Arat baili rau Maikhuk jenak lagi baili. Pode dunia deh. Jenai ber hari ber. Apa ketang isya? Apa seringnya ni bagai dareng yang mana kok? Ringya lagi hari ya ini macam kau berubah. Oke yang apa ketang i sering gerak naya sana. Apa wana rok? Kamu sering gungkap apa rengan beli? Rengu. Engkau apa wana ni tasnya kostor kalau temu ni say. Kostor kalau apa tam mak hiba. Ini tolas kami lagi cengini lagi cengini. Lagi cengini bekri dagai. Engkau ketemu hari tahu ni ya. Mai sidana engkau amu kepala engkau baik mai kesana siapa? Ira abar sampai ke wagai campur bayar. Mat hanai. Anak tewa si mat tapi nak kau. Kebun ke wagai mat hanai benar. engke tangwa di omo hai kai waisa Wawoi phai ka thabi ingya ta hari ya tana tei polasa kesuru mi aplay hai singuna engka abor lo tola bo ke wajang hai kera wajaga bole abo kai waru bas ke smai ke sujana abo ke mo hai ke Wawoi tola Wawoi ki bisa abo ke tola kebang kai tola thanan yugo bukai wagai cin sagai wakai Nggak waru patla kayak cigai, waru masih gitu. Engke, om hai klay Wawoi phali family, tabuk sukto neng umur belai umur cakarangi thangkang ke yong, bisi besar kakak neng hai ke Wawoi phali family hati wo. Ang tapi apa ya pergi ya saya pergi tahu ya saya usi wad. Aku neng besar besar kakak neng sakade. Ane boyos deh. Oh neng om hai ke Wawoi phali family. Besar kan. Ang sosme wajah tangga. Acha. Oh bosoni waharau waniro waf. Ke om le tabung neng tahu Wawoi tong mani phala ni bagai jawa na tam khani ni. Ayah makai hidup bagrat ni ada. Anek cinjuni banas. Kedai mai dah Hukni mai kemun. Hukni mai kemun. Abo right bagi irakan mai tang dah hai. Abo ke abo gulci dam. Nini makai gulsi badan ini. Acha. Mukto. Sabon nini Kiching dah hin sabon tam kelai. Tabuk oh sini takut okrat ini tak Biramani. Boleh berani Kiching. Nini Kiching. Nini bondo. Ke Bini Hukni mai Rwkana bagai. Nengo mah ke Wawoi bono coba mai sa. Wawoi mak kalau ni kau. Acha. Oh Kiching juga. Acha yang kan neng boran ingka. Angka Srikanto paran. Srikanto ni. Acha yang ni mong kita sakar itu. Angka Srikanto paran. Nini mong kita sari yang. Ani mong. Brakumar. Tripura. Belanja hambai kapan kita hukte bukuk song seng omo hai. Dal bidal nangkuk mani sini kusung bosor ni simi sini live ma eba Sri City. Tabuk bo ketang tong ko khani mano o kwai phangni kairam kami bo. Omo haike Wawoi nacha to ke Wawoi bo phalo eba dini hingke sini takho okra thaitangjak Biramani tirpani Bihik sini adini tirpano Bini Hukni mai Rwkana ni bagino bo omo haiklai Bini baya dolbaksa tongi family bahni bo chuba chu khlai bono omo haini bisingti phano chuba chu khlai ni bo Wawoi chuba maniko kabri takukte bukuk song seng nonot dini omo sungno jeng phunugui manai phainai salo omo hairongno te o kairam kamini eba sini takho okra Biramani tirpani mangkhati khurmarokno te jeng salbrum norno update rui tongnai abai khlaina norok salbrumno krengei nai tong hambai